Багъалы джамагъат, мен биягъылай Ачабайланы Солтан Хамитни джашы Солтанмурат хаджиге къонакъгъа келгенме. Кюн ашхы болсун, Солтанмурат хаджи. Ай, ашхылыкъ кёрюгюз. Не эте турасыз, къалай джашау? Да джокъду, Аллахха шукур, турабыз, Аллах, сен бир себеп. Ту машалла, ту машалла. Солтанмурат, былай, къалай айтайым, джашауну кёпню сынагъанса, кёпню билген адамса. Бир хапар айтсанг а, энтда бир кере, ма бу сюргюнню джолун, джашауну не сынагъан эсенг. Сен 8-9 джыл болгъан джашчыкъ болуп баргъанса да, ары хапар айтсанг а, эсли. Джашауну аллындан айта дербиз, эсли сагъатыбызда кёп зат кёргенбиз, анда барын эсибизде туталмагъанбыз. Ансы мындан ма, джангы анам бла тёрт сабий болуп, биз анам этегинден тутуп бардыкъ. Только юсюбюзде кийген кийимлерибиз бла Средний Азиягъа. Вот, анда биз мындан барып, Джёгетей аягъында анамы атасы излеп, бизни табып, кеси да джыйды да, аны ала бла кетдик биз. А атамы алып кетген элле, аскерге кетген элле, киши джокъ. Анам джангыз кеси, тёрт сабий бла. Хапчюклерибизни эшикге чыгъарыргъа, ташыргъа кюрешген эди анам бачхагъа. Ма ол бачхагъа ташыгъанча, ма алай къалдыла, ол юйле кишилери болгъанла, кеслерин салдыла да, кеслерин джыйдыла да. А бизники ма алай атылып да къалды, юсюбюзде кийимчиклерибиз бла. Ол машинагъа атдыла да, кетдик да къалдыкъ. Ма ол баргъаныбыз бла барып, насыпха, вот, атамы, анамы атасы Джёгетей аягъында алайда табып, кесине джыйып, аны бла ма алайда Средний Азиягъа барып, колхоз Ярославский, село Ровное деп бир иги элге барып, анда джашау этип, анда ёсдюк. Къазахстанмыды, Къыргъызстанмыды? Къыргъызстанда. Къалай эди анда джашау, эсинге бир тюшюр. Орус миллет эди, ичинде бир тёрт къазакъ юй бар эди, ансы къалгъанлары бары да орус эдиле. Иги орусла бар эдиле, украинцле, бу раскулаченныйле болуп, анда тура эдиле. Алагъа приказ болуп кетди да, ала кетгенлеринде орта орам ма алай тургъанлай къарачайлылагъа бош болуп къалды, джангы ишленнген къуршунбаш юйле. Бирери бирерине кирип, бирери кирип, ала бегитип, орта орам ма алай тургъанлай къарачай болуп къалды. Ма аны бла хар ким къарыууна кёре, кими малчы болду, кими баш болду. Бизни школгъа сразу алып къоймадыла. Нек? Къайдам, бир джылдан сора ала джыйдыла да школгъа. Бизни бла школгъа баргъан уллу адамла бар эдиле. Уже къатын аллыкъ джашла, немеле бар эдиле, ала да бардыла, окъумагъанла. Но ала окъуялмадыла. Ол джыллары келгенликге окъуялмадыла, чачылдыла. Биз къалдыкъ школда. Школда окъуй, ишлеген да эте, ишлеген да не зат этейик. Къой къозлагъан заман болгъан эди да, сакъманщиклеге бара эдик. Анам болса, бир да неме адам эди, бир ауруучу адам эди, кеси тёрт сабий бла къалгъан энди, мен айтмагъанлай, бизде тёрт сабий бла, арысы джокъ, бериси джокъ, барып, джангыз къатын къаллай инджилген. Биз да къаллай инджилгенбиз. Бек кёп зат, кёп зат кёргенбиз, кёп къыйынлыкъ кёргенбиз. Алай эте, Аллаху Тагъала болуша, ма алай бла тёрт классны бошадым. Андан сора ишге, малчылагъа нёгер бола, баш эте, алай бла джашадыкъ анда. Джан къалдыра баргъансыз, джашагъансыз. Былай колхоз да, иги колхоз болду, хайт деп. Джокъ эди да, джокъ заманда болмай, уже къазауат тохтап, къазауатдан адамла да келдиле, баш кетдиле. О, хар затха джетишим бола тебреп, къарачайлыла да хайт деп ишлеп, бирер, баш кётюрдюле. Бирер сюрюуге хозяин болуп, алай эте, а мен да башха зат этерге нем джокъ, анамы къарнашы эчкилени кюте эди. 770 эчкиси бар эди. Ма бюгюн эсимде, да унутмайма. Кюндюз барып, анга, кюн ортадан ингирге барып эчкилени кюте эм. А дерсими атны юсюнде эте эм, атдан тюшюп, дерсими болтуруп этерге мени заманым джокъ эди. Тёгерегибиз будай, арпа, овёс, тёгерек. Маллары кирмесин деп. А эчкиле бир да къалай этелле. Былай къойча джайылып отламай, айда ары чап, айда бери чап. Атны юсюнде ингирге дери ма алай, былай, ингир бери, дерс этип, ингирде юйге кете эм, эртден бла школгъа бара эм. Алай эте, алай эте, эм артында кесим уже аякъ юсюне мингенден сора кесимча бир атараны алып, ма ол атараны джангыз кесим, 6 джылны джаппа-джангыз кесим 800 малны айландырдым. 800 малны джангыз кесим айландыра туруп, андан сора немислени келтирдиле. Къарачай кете, неме эте тебреген заманда ол немисле келдиле. Поволжьядан ала да, да? Кесибизни немсаланы. Ангыламадым. Поволжьядан немсаламы, анда Къыргъызияда немсаланы, биз да джашай эдик немсала бла хоншу болуп, дейме. Къыргъызияда ма ол немисле келдиле. Колхозгъа келтирдиле, къарачайлыланы орнуна. Кёчюрюп. Рабочийле джетмейди да уже. Къарачай келип тебрегенде, вот, аланы келтирдиле, ала да иги адам, битеу грамотный адамла. Была бир джукъ эте тургъанлайынга кёрселе, къартлары зат тапсыз кёрселе, келип, «Сынок, алай тюйюлдю, ма былай этерге керек», деп кёргюзюп кете элле. Машалла. Аллай адамла элле, немисле болгъанлыкъгъа. Ишленнген адамла. Сынагъан, хар нени, неме, кёрген, билген, грамотный адамла. Солтанмурат хаджи, ананг кимледен эди? Анам Шаханланы Магометни къызыды, Хурзукдан. Аты къалай эди? Атам Гочияланы Джумарыкъ, къоччучу. Джумарыкъ сени атангмыды? Джумарыкъ къарт атамды. Атамы атасыды. Атангы аты уа къалай эди? А, Солтанхамит. Не ишлей эди Солтанхамит? Армиядан къайтдымы? Москвадан ишлей эди. Атам гюрбеджиде ишлей эди, рудникде. Андан турдула да, ма ары Москвадан приказ келип, ташчы дейле, алайда ташланы, тёртюр-тёртюр гранит ташланы. Анда джоннган этелле, этген этелле алайда. Аланы немелерин, ол инструментлерин заправить этерге башха деп, ары кёчюрдюле бизни алайгъа, бир комнат юйчюк да, фин юйчюк да салып, алайда тургъанлайыбызгъа, ма алайдан. Сизни Эльбрусскийденми сюргюннге ашыргъанла? Эльбрусскийден, хы, ангыладым энди. Хаджи, джолда баргъанынгдан былай кёзюнг кёрген не къалды? Ол 14 кюнню гу-гу-гу-гу эте, ёкюре баргъанда бугъа, темир бугъа, вагонлада да, мал ташыучу вагонлада миллет сарнай, джылай. Вот кёзюнг, эсингде не къалгъанды ол вагонда? Къалай бара эдигиз, эсинге бир тюшюр. Ким? Джолда барады. Хо, хо. Ха, джолда бара, джылап баргъанла бар, тохтамагъанлай, ангыладынгмы? Юйдегилери битеу аскерге кетген, джашлары, башлары аскерде. А бизникилени, сёз ючюн, анамы атасы, джашла да джаш элле, тёрт джашы бар эди да. Ала бардыла, ары анда Азияда джетген джашла болуп, аскерге алмадыла да, аланы аскерге ол заманда алмай элле. Къайсы джыл юйленнгенсиз? А, келин айтхан шо эди, 1957-чи джыл. Къалай танышханса, кимледен эди юй бийченг? Ол жаш заманынгда. Кесинг сайлапмы алгъанса? Юй бийчеми, ма эгечими алып кетелле да, урлап алып кетелле. Ары барып анда кёрюп, къызны, къайын къызыны къызы болуп, алайда кёрюп, аны бла алай юйленнген эди. А кимледен эди? Темрезледен. Темрезледен. Кимни къызы? Хасанбийни, Темрезлени Хасанбийни къызы эди. Машалла. Ненча сабий ёсдюрдюгюз аны бла? Да, алты жаш бла бир къыз асырагъанбыз. Ту, машалла. Бары да, бюгюннге Аллахха шукур, бары да саудула, бары да. Ту, машалла, ту, машалла. Жаш, немеде, Московский городокда генеральный директор болуп анда ишлейди. Машалла, машалла. Бусагъатда тохтап турады, усуннган кибик этеди. Юйде да ишлеген иши андады, иши. Аны гитчеси къыз эки тилден учительница, английский, немецкий языкдан преподаватель. Ту, машалла. Аны гитчеси аскерге барып келгенден сора ол да, биз, мен ары-бери иймейин, барын да былай неме этип, доращивание ферма деп бар эди ол заманда, бузоуланы асырагъан. 1200 бузоу къолумдан ёте эди, жаш бузоула. Аланы мен, ол шуланы да бошагъан заманлары болады да, как раз городгъа ийип къоймай, жыйып, алайда 8 жылны ишлетдим. Хар затны къайдан чыкъгъанын кёргюнчюннге дери, кеслери билгинчинге дери. Кеслери сора, атам, алай этейик, былай этейик деп, былай жашаудан кеслерин не былай умут этип тербегенлеринде, бирем-бирем ийип, алай бла юйдегили, валла, бир жангыз кюнню не милицияны аллына бармагъанма, не советни аллына бармагъанма, не гырдулары, не урулары болмай. Кеслерини къыйынлары бла. Чыкъгъанын билип, кеслери ишлеп, кеслери къыйынлары бла ма бюгюн да жашайдыла, юйлери, арбазлары, хар нелери да, барып кёрсенг да. Аллахха минг кере шукурла. Къалай ишлеген, ишленнген юйдеги ёсдюргенсе. Ала да сени юлгюге тутуп, кеслери да ма сенича кеслерини къыйынлары бла ала да юйдеги ёсдюредиле. Таныйма, кёп хапар да эшитгенме, бир къауумлары бла шохлукъ да жюрютеме. Аллах юйдегингден энтда кёп жылланы къууандыргъанлай, Къарачайгъа ашхы юлгю болуп, аллай бир насыпны сынайыкъ барыбыз да. Амин. Машаллах. Амин. Энди ма кесинг былайда не болуп ишлегенинг, былайда айтхан эдинг, энтда бир кере айтчы. Хата жокъ. Ким болуп ишлегенинг, къайтып келгенигизде? Энди бу кесек айтырым болгъан, быланы, айт, айт. Быланы юсюне. Айт, айт. Сабийлени барын да юйдегили этип бошагъандан сора аналары ауушуп къалды. Ой, Аллах рахмат этсин. Ауушуп къалды, жангыз кесим къалдым. Тёрт мюйюшге къарасам, андан сора киши жокъ. Кими аскерде, кими ишде. Кими башха юй болуп жашайды. Къыйналып, кёп неме болдум. Вот, андан сора Аллахны буйругъу бла ма бу Тешеллелени Алини къызына тюбешдинг. Жазыугъузну бир этдигиз. Муну бла юйлендик да, ма бюгюн да энди тынч, рахат, ариу жашап турабыз. Къалай бир жыл болады бирге жашагъанлы? 18 жыл. 18 жыл. 18 жыл. 2 апрельде 18 жыл толду. Машалла. Да кёреме, бек иги къарайды санга. Гитче сабийчикге къарагъанча алай къарайды. Машаллах, бу тиширыуну халаллыгъына, адамлыгъына, болумлулугъуна кёп адам да сукъланырча, юлгюге айтырча, аллай тиширыуду юй бийченг. Машаллах, къууандым. Энди былай алып къарасанг, жашауда кёп тюрлю зат да болады. Но кёп тюрлю затха да адам тёзеди. Сени жашауда эм бек огъурамагъан адамланы арасында, вот миллетни, биз миллетни арасында сени жюрегинг огъурамагъан, сюймеген хали не затды? Хал, хали тюл, хал. Къаллай халды адамла, вот, къарачайлыла, малкъарла арада сени джюрегинге аман тийген, къыйнагъан? Мени кесими, ма характерим алайды, орусча да къатышдырама. Кёп сёлешгенни сюймейме. Керти затынгы айт да, ангылат, керти затны ангыла. А была ол керексиз даурла, керексиз сёзлени мен сюймейме. Керексиз даурла, керексиз сёзле. Джарлылыгъынг немеси болса, сёз ючюн, мен ёмюрде кесим гитче сагъатымда да инджилген адамны кёрсем, сыртда анга джюрегим неме этгенлей, анга не бла болушайым деп, былай къарыуум да джетмегенлей, аллай джюрегим бар эди, аллай халим бар эди. А бу сагъатда да былай энди, былай сен айтханча, кёп адамны ичинде кёп тюрлю зат бар бу сагъатда. Кимни акъылы джетеди, кимни акъылы джетмейди, кимни характери бир тюрлю. Аланы барына да кёпчюлюкню ичинде ма бу немени, орусланы, неме, Джашарбек. Джашарбекни помощниги болуш дейме, апенди. Кёп ёлгеннге башха да джюрюген, биз кёп адамны асырагъан да этдик. Бир къауумла ёлгенин джууаргъа да билалмайын, кёрмесе, юйренмесе не этерик? Кирип, джуудуруп, баш этип, ма алай бла болушургъа кюрешип, алай эте. Ма бюгюннге дери ма алай бла баргъанбыз. Да. А энди мен да ауруучу болгъанма, бу сагъатда юйдеме. Алайда межгитибиз болмай, алайда ол бир юч кюнден неме этип, аны межгит этип тура эди. Энди Аллахха шукур, ма алайда къатыбызда межгит этгендиле. Энди Аллах эсе, бу межгитде Аллаху Тагъала берген ёмюрюм былайда тауусурча намазыбызны, оразабызны тутар деп къууанып, терезеден къарап турама. Къарт кетгенден сора да мен анда къалып кетип, анамы къарнашлары ма юйлерин башларына саталмалла, хазыр болалмалла. Анам да аланы къоюп кеталмайын, ма алай бла анда турдукъ. А ол заманда паспорт зат джокъ эди, паспорт зат алыргъа неме эте, къайдам, трудовой книжка зат алыргъа тебрегенликде, украинец бар эди, Скиба деп. Анга барабыз да, энди биз да, неме, джокъ эди да, паспортларыбыз джокъ эди ол заманда. Бир айтабыз, ма бу джылдан ма былай ишлегеним былай десем, къатымда заведующий фермада бар эди алайдан, орус болду энди. Ол да: «Да, да, он с малых лет работал», — дейди. «Да вы что, вы хотите меня посадить? Ийнанмайын. Несовершеннолетнему могут открыть трудовую, мне посадят. Сразу мне посадят, вы что?» — деп, секирип туруп, эшикге къачып чыгъып кетеди. Кёремисе аны? Андан не этерге, турама, сюелип, сакълап турама, бир заманда барып, ол заведующий бир да сюелип сакълап тура, давай, кел да бир зат эт, деди да, сора справка джазып береди. Береме, ол кетер джылыбыздан. Мен трудовойумда къалай джазылыпды анда. Ма алай этип, справка алып, джазып береди, ма ол справкала келип, мында, Карачаевскийде. Оформить этдилеми да ол справкагъа кёре? Джарашдырыламы къагъытларынгы? 20 джылдан сора. Джарашдырдым, мында справканы алып келдим, мында справкама къарап, мында джарашдыла хар несин. Машалла. Къалай къыйын заманланы джашагъанбыз. Ах, ах, ах. А бусагъатда ма иш джокъду деп, сен ма сабийликден тырмашып кюрешгенсе, юйдегинге болушуп, юйдегинге дегеним, ата-ананга, сабийлеге, къарнашчыкъларынга, эгеччиклеринге болушуп джашагъанса да, сёзден, юйде тамадамы эдинг сен, тамадамы эдинг юйде? Ала болушуп адам этгендиле, ала биз аякълы эдиле, аякълагъан эдиле ала. А биз не ууакъчыкълы эдик ол заманда, не зат, 7-8 джыл не зат ол заманда. Башха немебиз джокъ, орус тил билгенибиз джокъ, зат джокъ. Адам ёлюшюбюзде мында кийиб баргъан кийимчиклери болмаса, башха неме джокъ. Къуру юйге, къошунбаш юйге, алагъа киргенбиз да, алайда турабыз, тёрт мюйюшге къараб, орун джокъ, орундукъ джокъ, джоргъан джокъ, джастыкъ джокъ. Ай, ай, ай. Вот. Башха анабызны этегинден тутуб экиси бир къойнунда эди. Экиси эки этегинден тутуб барыб, джыламсырайла, джукъум келеди деб бири, ач болгъанма деб бири. Алай этиб, мен да алагъа къараб, мен да къыйналыб, джыламсыраб турдум. Атанг къачан къайтды къазауатдан? Къайтмагъан, Кульнич, город Кульничде ёлгенди. Ой, Аллах рахмат этсин. Джан берген. Кульничими? Кульнич. Кульничими? Ол къайсы джумхуриятда? Къалайда эди Кульнич деген? Да, бусагъатда переименовать этеди, Украинада. Украинадамы эди ол? Украинада, город Кульнич. Джан бергенди, не? Бусагъатда ол, не дейле, бир тюрлю атланы айталла, ма алайда переименовать этген болурла. Къарарбыз. Аллай соруулайма да, не билейим, бусагъатда ол ат джокъду, Кульнич деб джокъду. А биргесине Красный Октябрьдан да грамотный джаш эди. Ол кеси хапар айтхан эди. Былай атанг бла бирге болгъанбыз, ма былай, былай. Биз бир кесек ишлеб, джол хакъда къурайыкъ да бирге кетербиз. Ызларындан табарбыз, барарбыз деб, алай этиб тургъанлай. Оруслу темирни, былай джыйгъычны башындан бери тартханлай, бир ауур уллу тишли темир келиб, джелкесинден тийиб къалады. Ах, ах, ах. Алайда как раз неме, больницада узакъ болмагъанда, алайгъа элтелле да, алайгъа больницагъа аталла. А ол сагъатда, ой, ким сеннге неме къайгъылы, ким? Как раз къазауатны заманы, биз кетген заманлада бола турады. Вот, башына бош, ма алайда ёлюб къалады. Ну, атанг къазауатда ёлгеннге саналады да? Къазауатда ёлгеннге. Къазауатладан къутулуб, уже хар не битгенден сора уже, андан сора. Ну, саналады алай. Аны ючюн сеннге ма бу къартлыкъ ачхагъа къошуламы эди? Сын, не, огъай? Анама айтхан эдиле, былай къатын джарашдыр да, неме, сеннге ачха чыгъарлыкъ да, военкоматха, немеге бар дедиле да. Тюзелиб, ол да баралмады. Мен да джашлыкъ этиб, мен да аны этиб, барыб, алай эталмадым аны бла. Да, кёбню сынагъанбыз. Кесибиз да дыгалаш эте, кесим мен да аякъ юсюнден ингенден сора мал да тута, баш да эте, алай эте, инджилмегенлей, иги болуб кетген эди. Къалайдады юйюгюз, къалайда эди сен джашагъан джер, Ташкёпюрде? Былайда дейме, къайтханыгъызда. Мындан кетгенибиз былай. Огъай, къайтханыгъызда, къайтханыгъызда, къайтханыгъызда. Андан къайтханыкъда Ташкёпюрге тохтагъанбыз. Ташкёпюрдеми ишлегенинг, юй, неме этиб? Къалайда эди юйюгюз? Тёбен, огъары Ташкёпюрде? Огъары Ташкёпюрде, былай. Огъары Ташкёпюрде. Огъары орамда алай. Тюкенни туурасында. Эдикле болгъан джерде. Машаллах. Да, Аллах разы болсун сеннге. Къаллай юйдеги ёсдюргенсе, къаллай бир туудугъунг, аладан туугъанла, юлгю, къарачай миллетге юлгю таулу. Таулуса, джаным, кёзюм. Ма диннге къалай келгенсе, бир айт. Динчи, биринчи къачан ангылаб, кесингми, огъесе ананг айтыбмы, къалай болгъанса динчи адам? Да, амал, амал не этерге? Къычыллап айт, ангыламагъан. Динчи къачан болгъанса, къалай болгъанса дейме. Диннге къачан келгенсе? Диннге. Ха, диннгеми? Диннге ма энди кёб болмайды. Диннге бери джылны, джылында, 2 джылны алгъа. Бу юйню алырымы аллында. Сора 1997-чи джыл былай харифле алып, кесим, кесим бла. Кесинг юйреннгенсе ол харифлеге, араб харифлеге? Окъутмагъанды мени. Сейир. Киши бла немем болмагъанды. Атамы къарнашы апенди эди, ол анга келип, запоминать этип келип. Мен быланы тюз айталлыкъмамы, запоминать этгенме, меннге юйрет деп, неме этгенме, къайда, айтчы, дейди да. Айтама, алай айтханымда, ол немени, къагъытымы да былай тюртдю да, къарнынгы аурутма да, окъу, бир-бир да къош да окъу, деди да къойду. Былай къошуп бир-бирине меннге бир сёзню айтып ангылатар, ангылатма. Мен къыйналдым. Меннге юйретмеди муну деп, былай кесимча къыйналдым, джюрегим. Артдан ангыладым. Бу адамны аузундан юйренсенг, адамны аузундан аны излеп тураса. А кесинг неме этип кетсенг, мен ма кёп адамны кесим юйретгенме, кесим бла кесим кюрешип, кесиме эришип, кесим бла кесим этгенди. Ол алай эди, аны эсгерип, кесиме ма алай этдиргенди. Машалла. Окъудум, окъургъа кюрешдим. Хаджиликге уа къайсы джыл баргъан эдинг? Хаджиликге, 13-чю джыл. 2013-чю джыл. Келин болушады бизге сёлеширге. Кесинг былай умут этипми тура эдинг барыргъа? Барыргъа уа термилип тура эдим, барыргъа былай туруп, тербеп къалалмай, алай эте тура эдим. Бирини юсюне бири да, анам ёлдю, сабийледен алары ёлдю. Аллах рахмат этсин. Эки сабий, бунга тюбегенден сора бу, хайда, давай дегенни айтып, ма муну бла барып, хаджилик этип келдик. А бир джетишдирмеген джерибиз бар эсе, Аллах кечсин. Аллах къабыл этсин. Энтда бир барып келирге да бир умутубуз бар эди. Ким биледи, ёлюп къаллыкъ тюйюл эсек. Аллах айтса, Аллах айтса, муратыгъызгъа джетерсиз. Сау бол, Солтанмурат хаджи, сау бол, ма былай ачыкъ джюрегинге, таза, шоркъалача, тау шоркъалача таза джюрегинге. Аллах разы болсун, джаным, кёзюм. Халал джюрегинге, таза джюрегинге, тюз иннетинге. Аллах сеннге саулукъ берсин. Юй бийченг бла кёп джылланы энтда ма былай юлгюге айтылырча аллай бир ёмюр да джашап, юйдегизден къууанып, бизге да юлгю болуп, аллай насып берсин Аллах сизге. Мени джангылмагъан бир сёзюм, не затым барды. Аны да айтып къояйым. Айт, джаным. Бютеу ма сабийле, эр киши сабийле бары да школну бошап, ёрге сюелдиле да. Сора кими школ, городха барып, городда ишге кирейим деди, баш деди, мен иймедим городха. Городха ийип къойсам, бири тютюн ичерге юйренник эди, бири тюйюшюрге юйренник эди, бири урларгъа юйренник эди, бири бир затлагъа. Игиге юйренник тюйюл, алай бошлап къойсам. Доращивание фермагъа ары джыйып алайгъа, 8 джылны бокъ кюретип, зат къайдан чыкъгъанын билгинчинге дери алайда ишлетип, бирем-бирем ийип, ызындан къарап, къарасам, аха, барып юй алып, арба алыргъа кюрешип, алай этип тербелле. Сора мен да бирем-бирем берип, бир кюнню не милиция чакъырмагъанды, не совет чакъырмагъанды. Хар затха кеслери бла ол ишде юйретип, ма алайда. Ту машалла. Ма аны бла. Ту машалла. Юйле энди бюгюн аллай юйле. Къаллай магъаналы ата, оноуу бла сабийлени бир джерге джыйып, къара ишде, алай айтайыкъ, не? Къара-акъ иш да джокъду, но алай болса да ол къыйын ишди да, къара иш, санларынгы къыйнагъан, къайдам, эртде къопхан, кеч джатхан, бир-бирде чай ичерге да, айран ичерге да заман тапмайын, маллагъа къарагъан, ол къыйын ишди да. Сен а сабийлеринге ачха къайдан чыгъады? Сагъат 3-ге дери бокъ кюрегенлери болгъанды, сагъат 3-ге дери. Клеткалалла бузоуланы тюбю, Ол клетканы ортасы бокъдан толса, бирем-бирем аланы ариулаб, неме, сагъат, кече сагъат 3 сагъат болуб къала эди. Ма алай ишлегендиле. Аллах ийлик берсин. Ма ала да, сен аланы ариу халда ёсдюргенсе да, ала да кеслерини сабийлерин ма ол халда ёсдюрген болурла деб ышанама. Миллетибизде бары эр кишиле сенича болсала, миллетибизде бош боюнла бек аз боллукъ эдиле. Былай бюгюн къарасанг, бош боюнла кёбюрек болгъанча, алай санаб турама, иш джокъду деб. Таш ташысала да, бирге джыйыб, ма былай бир джерге джыйыб ташланы, аланы сатсала да, ачха этерик элле, сёзден айтама, сёзден. Малчыкъ тутарыкъ элле. Этмейле кёбюсю. Иш джокъду деб къоялла. Аны айтайым. Сау бол, джаным, кёзюм. Бек къууандым сени бла ма бюгюн келиб ушакъ этгениме. Аны тышында да, къайдам, энди былай кёрюб турабыз немеде, аталарына да джууаб этиб, баш этиб, ма мынга да джууаб этмейли, бир джангыз бири, ма бу керек болса, джаягъына тартыб джиберет. Ма бу, ма кеси былай да турады. Бир джангыз бири ызына айланыб джууаб этмеген, ма мынга да. Ту, машалла. Ма сабийле.